Ma teẓram neɣ ur teẓrim, Ɛezdin Ayt Tuddi i d-yuɣalen melmi kan ar la JSK, d anemhal n waddal neɣ directeur sportif, i taggara d netta i yuɣalen d le coach neɣ d asleɣmay. U diɣenni iberreḥ-d ussan-agi-nni, tberreḥ-d la JSK belli isbedd yiwet n terbaɛt n yemɛawnen ara d-yilin yid-s, d wi k-id-tettwalim dakini. Donc, yella Besɣir Lɛid, entraîneur adjoint, Ceriat Houssam, préparateur physique, Kaidi Saïd, entraîneur des gardiens de but, et Oubouzid Bachir, analyste vidéo. Tagi d tarbaɛt ara yettɛawanen Ɛezdin Ayt Judi. Ass-akini n wass n ssebt, ad tebdu terbaɛt-akini n yemɛawnen akked usleɣmay Ɛezdin Ayt Judi timlilit-ines tamezwarut di tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer gar la JSK akked NC Magra, ass n ssebt ɣef 4 tmeddit deg unnar umenzu n nuvember. Tanemmirt, ar tufat.